Si tu lavadora Sí. hace este ruido al exprimir, sigan viendo. Y aparte, no lava, se pausa. Real, parece que va a despegar. Sigan viendo. El problema de esta lavadora son los valeros, sello, tina o retén. Hay que cambiarlo, hay que reparar esa transmisión. Hay que verificar que todas estas partes de aquí que están oxidadas nos indican que el agua está tirándose por esa parte. Y por consecuencia esta pieza se mojó, que es la tarjeta sensora. Es la que se encarga de controlar el chacachaca, el lavado. Es por eso que la lavadora se está pausando, porque la pieza esta ya está dañada. También es importante que veamos en las paredes de la lavadora. Esto nos va a indicar que efectivamente la lavadora está tirando agua. No olviden seguirme para más contenido igual. Comenten si tienen alguna falla con su lavadora.